Rhys. Hello, Cal. Siwma pethau, ni newydd gorffen y podlediad, hacklediad, gyda Bryn, Iestyn, Sioned a Mei. A beth sy'n digwydd nawr? Wel, nathon ni recordio fe, ond oedd y bach yn echwy, ti'n gwybod, achos bod y stafell yn fawr. So nawr fi'n mynd i dropio fe mewn i Logic. Boi. Copi cyfreithiol o Logic. Da iawn. A wedyn, ni'n mynd i wneud cwpl o bethau dda fe, fel compreso fe. Falle trio Cymru bach o'r hys a Genesis hys yn dda fe. Roi. Mae'r angst ti eisiau mynd i hwnna. Ti di trio unrhyw beth cywrdigored fel Audacity am prosesu audio? Ie, wel mae'r rhaglen nes i ddynyddio i actually recordio podledydd yn rhaglen cywrdigored. Mae enw fe yw audio recorder, enw... A mae'n rhaglen really syml, mae'n fel yn hollol stripped down, mae'n just that's it. So, achos weithio mae pobl yn overkill, to, maen nhw'n dynyddio'r rhaglenni. Mae'r byddai rhai yn dynyddio Logic i actually recordio fe, a mae hwnna'n over the top, really. To, mae'n fel, fel dynyddio Hollywood studio i wneud wedi saith. Right, yeah. So just ddim angen Hollywood studio. Well, yeah, i wneud podlediad bach. Lleol. Yeah. Yeah. So ar y we, mae... Weithiau mae production values yn... gallu bod yn eitha da, a does dim rhaid iddyn nhw bod yn wych. Okay. Os y peth yw, jyst rhydd rhai pethau yn well na pethau perffaith. Safon, ti'n meddwl. Yeah. Yeah, fi credu. Jyst rhydd rhai a... Yeah, wrth bod chi'n... Wrth bod chi, beth sy'n bwysig, mae rhai pobl yn gwrtho neu pethau ar y we, achos yn aml os ti'n neud prosiect ar y we, bod y gyllideb yn llai, ac o ganlyniad ti'n methu cael y production, fel quality, y value mor dda, ond fi'n credu mae'n bwysig jyst neis off ar y we beth bynnag. Ie. A wedyn ti'n lle gweithio ar y quality wedyn. Hold on. Right. Yeah, mae cwmnïau yn talu lot o... arian weithiau ar fideo, neu maen nhw yn meddwl bod fideo yn amhosib achos... Ond fi'n just defnyddio flip camera hyn o bryd, a mae'n rad iawn, a mae'n just gweithio, a mae'n digon dda am sgwrs. Ydy. A dogfennu sgwrs. O ie, ydy. Ond ti'n bod, dwi'n nawr bod ti'n neud prosiect ar flip camera, a bod ti'n... bod ti'n tyfo magu cynulleidfa i'r prosiect. Right. Wel, tyfo, bydde ti falle'n gallu tyfo uwchraddio'r prosiect i ddynyddio tyfo amser gwell yn y man. Right. So gawn ni just crynodeb o beth ti'n neud nawr. OK, wel fi di dympio'r MP3 file mewn i Logic nawr, so mae fe just yn creu overview, fyddi overview yn gwneud, traws, na, trosolwg. Trosolwg. Mae'n creu trosolwg. Mae fel awr wedi gwneud yn gynt na hyn, ond falle eich bod fi'n rhedeg off battery nid mains bod y prosesydd fach yna'r arall. Falle speculation, ddim yn gwybod sy'n hwnna wir. So pryd o ti'n neud y compression ar y diwedd neu ar y dechrau? Ah, nawr, byddai'n neud nawr. So gynta, peth gynta yw jyst edrych ar y levels. So mae'r levels bach yn isel, ti eisiau fe'n cysannu tybod yr oren, really. So nid i just mynd at levels. Fi'n mynd i roi headphone line, ond byddai dal yn clywed chi. Right. Ah, right, oce. Okay. Wel, gynta mae yna just pobl yn siarad lol ar y dechrau. So na i distillu hwnna. Yeah. Yn ffeindio'r dechrau... Dechrau swyddogol. O'r cig y sgwrs. Yeah. Un problem dechnolegol yw mae Sioned yn siarad bach yn uwch na pob arall. Oh, right. Sorry, Sioned. Ydy un problem technolegol neu? Wel... gen i weld, mae'n dibynnu, falle bydd rhaid fel dipio pa mae Sioned yn siarad. Achos dyna pam, maen nhw fel afr yn recordio tracks pawb ar wahân, so mae ddim gyda chi'r problem yna. Right. Pawb jyst ar i.
So fi'n trio ffindio lle nath hwnnw ddechrau. Pawb clapio ddo ar y dechrau. So, arai, mae hwnna'n edrych fel bod e falle'n... A ti'n gallu gweld ar y... ar y tôn. Ie. Yeah. So fan'n, so mae di dechrau fan'n. So mae ni agor y zoom allan bach, fel bod ni'n gallu gweld o'n ar. Right, so fan'n mae'n dechrau yna, so mae'n mynd hello, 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 a wedyn mae'n pam clapio. So na i just chopio fo fan'n. Scissors. A ti'n gallu dad wneud pethau gyda unrhyw camgymeriadau? Ie, ie. Mae'n debyg iawn i Audacity, ond fi'n siŵr bod mwy o llwysiadau yn Logic. Beth sy'n mynd i? So just paste fy nôl mewn i'r dechrau. Wedyn... A, oh, gweithio. Ond mae'r dorf, mae'r microfonau wedi tegol lan y dorf yn dda. So nawr fi'n rhoi cwbl o filters yna. So fi'n agor yr... na, dim yr range, mixer. Fydyn nhw'n arsian lŷn. So, pe cyntaf yn rhoi yna fe yw'r compressor. Lle mae'r compressor? Dwi ddim wedi recordio sain as well. Right, so... I just gadael ar y default gyntaf, a gweld sut mae hwnna'n mynd i gweithio. Wedyn, mae yna lot o... Os ti ddim yn expert fel fi... a, na, hynny yw, os ti ddim yn... Beth yw'n siarad? Fi ddim yn expert, yeah. So fi just news o'r preset. Mae experts yn gallu mynd mewn i fel fine-tune o. Oh, yeah. Newid y threshold ac yn y blaen. Yeah. Yeah. So, so fi well, just... Wel, mae default yn eitha da. Wel, mae gyda ti fel llais. So, hold on, beth yw'n option o'r gwahanol. A mae gen ti opsiynau fel aggressive a pumping ac yn y blaen. A mae'r quality actually yn... Mae'r quality lot gwech yn barod jyst o'r rhywbeth hwnna. Right, gwych. So, rhywun beth arach, byddwn ni felly yn rhoi dyw... felly fel anti... anti... Fel hiss, ti'n fel, mae denoise. Ydy yn well i wneud y denoise cyn y compression neu ar ôl? Na, mae'n haws, unwaith ti wedi compreso, mae'n haws identifio'r hiss. Os ti'n eich fi'n meddwl, achos cyn compreso, mae fe jyst gyd yn lan yn yr awyr. Right. So fe jyst yn dihysio fe nawr. Hei, na gorffen y fideo nawr, ond beth ti'n neud ar ôl di hiso? Unrhyw beth, neu ydi yn barod i lanlwytho? Ie, mae bron y bwn barod i lanlwytho. Mae'r di hiso, mae'r preset, di bass preset wedi allan. So fel, back in the day, byddai'r rhaid i ti fel manually equalizo popeth allan. Right. A nawr ta, mae'r filters jyst yn neud y gwaith galed i gyd i ti. So nawr byddai'n... Danfod yr MP3 i'r Gavin boi yma. A wedyn bydd e'n rhoi dy funky music ar y dechrau, a wedyn byddwch chi gallu lawr lwytho y podlediad. Dwych. O bydd yn wych i weld podlediadau am chwaraeon, cel, llynyddiaeth. Ac yn o blaen, does dim rhaid i ni creu unrhyw pwnc, fel podlediadau am unrhyw pwnc enwedig. Mae'n cyfrwng am ydy, bob math o gynnwys. O'n i wedi meddwl ddechrau podlediad pildroed gyda brawd fi. Fi ddim yn gwybod dim byd am pildroed, really. Yeah. Ond mae'n brawd fi yn, so o'n i'n meddwl lle i facilitator fe'n dechnolegol. Basa unrhyw podlediad am pildroed yn cyntaf a gorau yn Gymraeg. That's right, mae'n poblogaidd, ie. Yeah. Mae categori yn hollol y gored. Ydy. A gwag, felly... bydd rhaid ni dechrau rhywle a wedyn cael ychydig o ysbrydoliaeth, falle cystadleuaeth rhwng podlediadau. Os basa dau yn bodoli, maen nhw'n gallu cystadlu a mae ansawdd yn gallu dod mas. Ie, a byddwn ni'n gallu cael wedyn y gwobrau blynyddol y podlediadau Cymreig. O, gobeithio. Byddwn hwnna dda iawn. Cael fel award ceremony.
Gwych. Pawn gwisgo suits. Diolch, Rhys. Diolch, Carl.